Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog sawv daws. Hnub no los kuj yog kuv rov npaj tau ib txoj dab neeg neej neeg los yog kev tshwm sim ntawd yuav rov qab coj tuaj piav los yog hais rau peb tus mloog ke nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Xws li nyob rau txoj no mas yog yuav los tham txog txoj niag kev tua neeg npog nroj ntsuab ntawd thiab na. Txoj no los kuj yog muab los ntawm ib tug niam tais thiab. Yog li ntawd cia kuv ho muab piav xws li nram qab no rau peb mloog seb tus niam tais no txoj kev tshwm sim los yog dab neeg neej neeg no nws ho yuav mus xaus zoo li cas. Ua ntej peb yuav mus mloog txog txoj kev tshwm sim los yog dab neeg neej neeg no, cia kuv muab xav hais tias kuv yog tus niam tais ntawd, es kuv piav los peb thiaj yuav nkag siab zoo os. Lub sij hawm ntawd mas tej zaum yog xyoo 1999 mus rau xyoo 2000 ntawd ntag lauj. Ces thaum ntawd nyob rau peb zos txawm muaj ib nkawm nkauj nraug. Nkawm nkauj nraug no mas nkawd twb sib tham ntev lawm thiab na, twb sib tham tau li ntawm uas ib lub xyoos ntawd lawm thiab. Tus hluas nkauj mas lub npe hu Ntxheb, ho tus hluas nraug mas lub npe hu Vam no. Kuj tsis paub tias xyov yog ua li cas rau nkawd, ces Ntxheb txawm khiav mus yuav txiv lawm. Ntxheb khiav mus yuav txiv ces ua rau Vam chim chim tas zog. Ntxheb mus yuav txiv los kuj tsis yuav deb thiab na. Ntawm peb lub zos mus rau tom Ntxheb tus txiv lub zos mas kuj tsis deb li thiab os. Mus ko taw ces tej zaum li ntawm 20 nas this ntawd xwb ces txog lawm thiab, rau qhov hais tias muaj tib lub roob kem xwb na. Ntxeev kiag lub roob rau sab nraud xwb ces yog Ntxheb tus txiv lub zos lawm thiab os. Ces thaum Ntxheb nyuam qhuav yuav kiag Ntxheb tus txiv ntawd xwb mas Vam nws nco nco Ntxheb tas zog. Vam pheej taug kev mus soj Ntxheb thiab Ntxheb tus txiv nkawd na. Vam mus soj soj li ntawd ces lawv pom ces lawv hais rau Vam hais tias kom txhob ua li ntawd, yuav tsis yuav los lawv twb mus yuav txiv lawm ces kom kav liam, hluas nkauj tsis tag rau Ntxheb ib leeg xwb. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau kom kav tsij mus tham, es yuav lwm tus los nrog yus ua neej es mam li ua neej sib tw xwb. Tab sis mas Vam tsis mloog lawv hais lawm, Vam hais rau lawv hais tias tus hluas nkauj ntawd yog tus kuv hlub tshaj, yog tias kuv tsis tau nws lawm ces tiam neej no kuv yuav tsis yuav poj niam. Tab sis mas Vam niam Vam txiv thiab Vam cov kwv tij hais rau Vam tias kom txhob ua li ntawd, kav tsij mus tham hluas nkauj es yuav ib tug hluas nkauj los nrog yus ua neej, es mam li ua neej sib tw seb leej twg lub neej zoo dua xwb. Lawv kuj ntxias ntxias Vam li ntawd thiab os. Ces thaum no Vam kuj ua ib siab tsis mus soj Ntxheb thiab Ntxheb tus txiv lawm. Tab sis mas lub caij lub nyoog ntawd ces peb saib Vam ces zoo nkaus li ib tug neeg vwm li lawm na, ncaj twg pw twg ncaj twg nyob twg li lawm lauj thaum no na. Ua ua li ntawd los tau li ntawm uas ib lub xyoos tom qab no xwb ces Vam mam li tseg tau Ntxheb lawm na. Vam mam li ua ib siab mus tham hluas nkauj, mus tham tham ces Vam txawm mus yuav tau ib tug poj niam los lawm thiab os. Thaum no Vam nkawd kuj ua nkawd neej ho Ntxheb kuj ua Ntxheb neej lawm thiab lauj. Ntxheb thiab Vam nkawd twb nyias ua nyias neej los tau li ntawm uas peb plaub xyoos tom qab no ntxiv. Thaum no Vam muaj ib tug tub, ho Ntxheb los Ntxheb kuj muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais lawm thiab os. Tus ntxhais muaj yog 4 xyoos, ho tus tub muaj yog 2 xyoos ntawd. Tab sis mas nyob los txog xyoo ntawd ces txoj hmoo tsis muaj, Ntxheb tus txiv txawm tau los mob mob ces tuag lawm. Tom qab Ntxheb tus txiv tuag tag ces Ntxheb tus txiv tsis muaj cov kwv yuav los mus tuav Ntxheb lub neej lawm. Ces Ntxheb tus txiv cov kwv tij thiaj li hais rau Ntxheb hais tias, yog hais tias Ntxheb nrog lawv nyob los nyob, ho yog tias nyob tsis tau es yuav khiav rov qab los nrog niam txiv nyob los lawv tsis txwv tsis txiav. Thaum cov kwv tij hais li ntawd ces Ntxheb los Ntxheb tseem hluas thiab, ces Ntxheb thiaj li ua ib siab coj Ntxheb tus ntxhais los caum niam tais yawm txiv rau puag nraum peb zos no lawm. Lub sij hawm Ntxheb rov los nrog Ntxheb niam Ntxheb txiv nyob li ntawd ces Vam paub. Vam paub ces Vam txawm mus tham Ntxheb os. Mus tham Ntxheb tab sis mas Ntxheb tsis kam tham lawm. Ntxheb hais rau Vam tias kom txhob ua li ntawd, yav tag yog yav tag lawm, tam sim no Vam muaj poj niam lawm ces kom kav tsij hlub hlub Vam poj niam xwb. Tab sis mas Vam hais rau Ntxheb hais tias, qhov uas Vam yuav poj niam ntawd ces yog Vam lam yuav xwb. Vam yeej tseem hlub thiab tshua txog Ntxheb kawg nkaus li. Hauv Vam lub siab ces yeej muaj Ntxheb nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj leej twg li. Yog hais tias Ntxheb tsis xav li cas ces Vam mus muab Vam poj niam nrauj es Vam tuaj yuav Ntxheb. Tab sis mas Ntxheb hais rau Vam tias kom txhob ua li ntawd, yav tag yog yav tag, tam sim no Ntxheb tsis yog hluas nkauj lawm, Ntxheb yog ib tug poj ntsuam xwb, es kom Vam kav tsij hlub hlub Vam poj niam. Yog hais tias Vam yuav muab Vam poj niam nrauj es mus yuav Ntxheb ces ib tsam cov neeg zej zog yuav hais lus saib tsis taus Vam thiab Ntxheb nkawd. Tab sis mas Vam hais tias tsis ua cas na, lawv yuav hais li cas los lawv hais lawv. Qhov kuv yuav kuv tus poj niam ntawd los twb yog hais tias kuv tsis tau koj es kuv thiaj lam yuav xwb, hauv kuv nruab siab ces tsuas muaj koj ib leeg. Hais ntawd rau Ntxheb os, tab sis mas Ntxheb tsis kam li. Ntxheb hais rau Vam hais tias, Vam, koj twb muaj neej khov kho li ko lawm ces koj kav tsij mus hlub hlub koj poj niam me nyuam. Koj poj niam me nyuam nyob tom tsev tos tos koj tas zog li. Kav tsij rov qab mus nrog koj poj niam me nyuam ua noj ua haus es koj lub neej thiaj tsis ntxhov. Tab sis Vam tsis mloog Ntxheb hais li. Vam hais tias yuav tsum yuav kom tau Ntxheb mus nrog Vam nyob xwb mas thiaj zoo Vam siab. Vam hais Vam qhov xwb ces Ntxheb hais tsis tau li lauj. Ntxheb hais tsis tau li ces Ntxheb tsis kam nrog Vam nyob li os. Vam tuaj tsawg hmo los Ntxheb tsis kam nrog nyob li. Ntxheb ua hmo noj ntxov ntxov ces nce chaw pw lawm xwb. Vam tuaj txog yog hais tias Ntxheb pw lawm ces vam mus tsa ntawm qhov tsev. Mus tsa los Ntxheb tsis kam teb li thiab lawm, mus hais li cas los Ntxheb tsis teb, mus hais li cas los Ntxheb tsis teb li. Tab sis mas vam tsis tsum li thiab, mus zov txhua hmo li thiab ntag. Muaj tej hmo vam mus txog li ces Ntxheb twb nrog Hmoob nyob lawm lauj. Vam mus pom kiag Ntxheb nrog luag nraug nyob li ntawd xwb mas ua rau vam khib tshaj plaws li. Vam mus txog ntua xwb ces mus hais ub hais no rau cov Hmoob ntawd kom lawv txhob zoo tham Ntxheb li os. Vam pheej mus hais ub hais no li ntawd ces ua rau Ntxheb ntxub ntxub vam kawg nkaus li. Ntxheb niam Ntxheb txiv nkawd los kuj cem vam kawg nkaus li thiab os, hais rau vam tias vam twb muaj poj niam me nyuam khov kho li ntawd lawm ces kom kav tsij rov qab mus hlub poj niam me nyuam, mus nrog poj niam me nyuam ua noj ua haus, es tsis txhob ua li ntawd rau Ntxheb lawm. Ua ua li ntawd ces ib pliag lawv yuav saib tsis taus Ntxheb, ces cem li ntawd rau vam thiab os. Ces vam kuj khiav los mus tsev lawm thiab. Tab sis mas tsaus ntuj kiag xwb ces vam yeej tuaj mus zov Ntxheb tas li os. Vam pheej zov li no nkaus nkaus xwb ces ua rau cov Hmoob mus tham tsis tau Ntxheb li ces thaum no Ntxheb tsis tau muaj ib tug hluas nraug li na. Dhau no los tsis ntev tom qab no lawm, nyob los txog rau lub caij cov pob kws tab tom txij kiag hauv caug ntawd, ces Ntxheb txawm ua tau ib daim teb pob kws thiab os. Ces nyob los muaj ib hnub ces Ntxheb txawm mus nthua cov pob kws ntawd. Nws mus nthua pob kws ces nws twb tsis hais tias coj tus ntxhais ua luag thiab hos, tseem tseg tus ntxhais nrog rau niam tais yawm txiv nyob rau puag pem zos no lawm. Ntxheb nws mus nws ib leeg rau puag nram cov teb pob kws nrad xwb. Ces thaum Ntxheb mus ntawd ces Vam pom thiab os, ces Vam txawm caum Ntxheb qab mus rau puag nram teb pob kws nrad. Ces thaum nkawd sib caum mus ntawd ces nkawd twb mus ntsib ob niam txiv los puag nram teb nrad los thiab. Ob niam txiv ntawd los yeej ntsib Ntxheb thiab ntsib Vam thiab os. Ces thaum Vam thiab Ntxheb nkawd mus txog rau puag nram cov teb pob kws nrad ces nkawd txawm mus nthua teb pob kws. Nkawd mus nthua ces Vam hais lus rau Ntxheb los Ntxheb tsis teb li lauj. Hais li cas los Ntxheb tsis teb li, Ntxheb ua Ntxheb teb dub txig xwb. Ces ua rau Vam npau taws heev ces Vam txawm xav hais tias Ntxheb niam phem npaum ntawd cia Vam muab Ntxheb mos deev tag seb Ntxheb puas tig los hlub Vam. Ces thaum Vam xav tau li no ces Vam txawm muab Ntxheb mos deev os. Mos deev ces Ntxheb tsis kam, Ntxheb nti lwj nti liam ces ua rau Vam txhom tsis tau li lauj. Tuav tes plam ko taw, tuav ko taw plam tes. Ub, thaum no nyuaj ces Vam txawm npau taws lawm os, rau qhov tias yuav tau tsis tau ntawd ces Vam nws siab kub heev na. Nws txawm mus nthos nkaus tau rab hlau los txog ntua ces tib roob hlaus rau Ntxheb taub hau. Tib roob hlaus rau xwb ces Ntxheb tuag kiag lawm lauj. Ntxheb tuag kiag li ntawd ces ua rau Vam ntshai heev na. Vam xav hais tias Vam los qhia rau lawv paub, tab sis mas thaum no Vam tua neeg lawm lauj. Qhia rau lawv ces lawv kawg muab Vam coj mus kaw thiab xwb. Ces ua rau Vam ntshai heev ces Vam tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Vam thiaj li muab Ntxheb lub cev ev mus rau puag nram kwj ha. Mus txog nram kwj ha nrad ces Vam mus khawb tau ib lub qhov ces muab Ntxheb faus rau hauv. Thaum faus tag nrho ntawd ces Vam txawm mus khaws tau ib co pob zeb loj tsawv coj los tsuam thiab os. Tsuam tag ces Vam mam li khiav los rau puag pem zos no. Los txog pem zos no ces los nrog poj niam me nyuam nyob qhuas ntxhias ntag, yam li tsis muaj dab tsi tshwm sim. Lub sij hawm Vam muab Ntxheb tua ntawd mas twb tsis tau tav su. Thaum Vam los txog pem zos no ces tej zaum yog li ntawm 10 moos los yog 11 moos ntawd xwb. Thaum Vam los ntawd mas yeej muaj ib txhia neeg pom Vam los thiab os. Ces hnub ntawd tsaus ntuj tav caij cov neeg los teb los los ua cas tsis pom Ntxheb los li. Ntxheb niam Ntxheb txiv tos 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 tsaus ntuj dub los tsis pom los li thiab. Ces Ntxheb niam txawm hais rau Ntxheb txiv hais tias, Ub thaub, tsaus ntuj lig tag npaum no lawm tsis pom Ntxheb los ces koj mus tos seb puas yog Ntxheb ev zaub npua hnyav hnyav los tsis tau. Ces Ntxheb txiv txawm mus tos. Ntxheb txiv mus tos ces mus txog qhov twg los tsis ntsib Ntxheb li lauj. Mus thiab mus ces thaum no Ntxheb txiv mus txog kiag nram Ntxheb daim teb pob kws, rau qhov tias daim teb pob kws ntawd mas yeej tsis deb thiab os. Mus pem zos no mus ces tej zaum li ntawm uas 30 tawm nas this ntawd xwb ces txog lawm. Ces thaum Ntxheb txiv mus txog rau puag nram teb pob kws nrad ces ua cas tsis pom Ntxheb nyob qhov twg li. Pom cov mov su tseem nyob rau hauv lub kawm. Lub sij hawm Ntxheb txiv mus pom cov mov li ntawd ces ua rau Ntxheb txiv txhawj lawm os, rau qhov hais tias twb ua teb ib hnub ntawd ua cas ho tsis noj su li, tav no los ho tsis pom los tsev thiab. Ces Ntxheb txiv yeej txhawj kawg nkaus na. Ntxheb txiv hu hu Ntxheb ib nyuag pliag ntawd los tsis hnov Ntxheb teb qhov twg tuaj li ces Ntxheb txiv txawm muab Ntxheb lub kawm ev los rau puag pem zos no lawm. Los txog pem zos no ces hais rau Ntxheb niam hais tias, Koj niam, xyov Ntxheb mus dab tsi li lawm a? Kuv twb mus txog kiag puag nram teb pob kws nrad los twb tsis pom Ntxheb li thiab. Kuv mus txog nrad ces pom Ntxheb lub kawm khuam ntawm tsev teb ces kuv mus saib ua cas cov mov tseem nyob, koj sim saib no me. Ces Ntxheb niam saib kiag cov mov ua cas tseem nyob tiag, tsis tau noj ib qho me me li. Ces ua rau Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv nkawd txhawj kawg nkaus li na, rau qhov hais tias cov mov los tsis tau noj, lig tag npaum no los ua cas ho tsis pom Ntxheb los li thiab. Ces thaum no nkawd txhawj heev ces nkawd thiaj li mus hais kiag rau cov kwv tij os. Hais kiag tag nrho rau cov kwv tij xwb ces cov kwv tij thiab Ntxheb txiv lawv txawm rov qab mus nrhiav rau puag nram daim teb pob kws nrad lawm. Mus txog nrad mus hu li cas los tsis hnov Ntxheb teb li lauj. Lawv mus ncig tag nrho daim teb pob kws ntawd los tsis pom Ntxheb li thiab ces Ntxheb lawv cov kwv tij hais rau Ntxheb txiv hais tias, Lig lawm thiab ces cia peb mus tsev tso, tag kis kaj ntug muaj dab tsi peb mam li tham. Ces lawv txawm los mus tsev los. Los pw hmo ntawd tag kis kaj ntug kiag xwb ces lawv txawm tuaj thov tau ib co txiv tsev nyob rau peb zos hauv lawv mus nrhiav. Thaum lawv mus nrhiav ntxheb ntawd los Vam yeej nrog lawv mus nrhiav thiab na. Vam mus txog los Vam yeej nrog lawv nrhiav txij tog txij peg li thiab. Hnub ntawd lawv nrhiav ib hnub tsaus ntuj los tsis pom li ces lawv rov qab los mus tsev lawm. Tag kis kaj ntug rov qab mus nrhiav rau puag nram daim teb pob kws nrad ib hnub los tsis pom li thiab. Lawv nrhiav tau ob hnub lawm na. Suav txij kiag hnub ntxheb tuag xwb ces tau peb hnub los. Lawv nrhiav li cas los tsis pom li ces lawv txawm los mus sib tham. Lawv los mus sib tham ces cov kwv tij txawm nug ntxheb txiv hais tias, es ua li txij kiag thaum neb tus ntxhais rov qab los nrog neb nyob no, puas tau muaj kev chawj kev chim nrog leej twg li? Puas tau nrog leej twg sib cav sib ceg? Ces ntxheb niam thiab ntxheb txiv hais tias, hais txog kev chawj kev chim thiab kev sib cav sib ceg nrog lwm tus mas tsis muaj na. Tab sis mas nws tus hluas nraug puag thaum nws tseem ua hluas nkauj nyob ntawd rov qab tuaj tham nws dua. Tuaj tham nws dua ces nws hais tias tus hluas nraug ntawd muaj poj niam lawm ces kom kav tsij rov qab mus hlub poj niam me nyuam. Ces nws tsis kam nrog tus hluas nraug ntawd nyob ces tus hluas nraug ntawd thiab nws pheej sib cav sib ceg me ntsis thiab. Hais li ntawd rau lawv, ces lawv thiaj li nug hais tias ua li tus hluas nraug ntawd yog leej twg. Ces ntxheb niam thiab ntxheb txiv hais tias yog Vam. Thaum qhia kiag hais tias yog Vam no xwb ces tus txiv tsev uas hnub i ntsib ntxheb thiab Vam nkawd mus teb ntawd txawm hais rau lawv hais tias, ub, yog hais tias yog Vam no hnub ntawd kuv poj niam wb kuj ntsib Vam thiab ntxheb nkawd mus teb thiab os. Ces ntxheb lawv cov kwv tij hais tias yog li ntawd ntsib hnub twg? Ces tus txiv tsev hais tias ntsib hnub nej tus ntxhais ploj ntawd ntag. Ntsib hnub ntawd ces ib chim tsaus ntuj kiag xwb ces nej txawm hais tias nej tus ntxhais ploj lawm. Hais kiag li ntawd xwb ces lawv tso neeg mus hu kiag Vam tuaj na. Thaum Vam tuaj txog ces lawv hais rau Vam hais tias, Vam, lawv hais tias lawv ntsib koj nrog peb tus ntxhais mus rau puag nram daim teb nrad es ua li koj puas tau nrog peb tus ntxhais mus? Ces Vam hais rau lawv hais tias, yog tias nrog nej tus ntxhais mus mas kuv mus kawg, tab sis mas kuv mus txog nrad ces nej tus ntxhais cem cem kuv, hais tias kom kuv kav tsij los tsev ces kuv twb khiav los tsev lawm. Ces hnub ntawd kuv rov los txog pem tsev no ces kuv los nrog poj niam me nyuam nyob ib hnub tsaus ntuj ces kuv mam li hnov nej hais tias nej tus ntxhais ploj ntawd thiab xwb. Qhov no mas kuv tsis paub thiab os. Ces ntxheb lawv cov kwv tij rov nug Vam hais tias, es ua li hnub ntawd koj rov los koj los lub sij hawm twg? Ces Vam hais tias, kuv los thaum yuav tav su ntawd. Lub sij hawm kuv los ntawd mas yeej muaj neeg pom kuv los kawg, nej tsis ntseeg nej mus nug lawv me. Ces lawv mus nug cov neeg ntawd ces lawv yeej hais tias lawv pom Vam los thaum yuav tav su ntawd kawg, hais li ntawd rau lawv thiab. Thaum lawv nug tag li no ces lawv paub los, lawv paub hais tias Vam yuav tsum paub txog lawv tus ntxhais lawm, rau qhov hais tias lawv tus ntxhais cov mov su twb tsis tau noj, ces txhais tau hais tias lawv tus ntxhais ploj ua ntej thaum tsis tau tav su ntawd lawm. Yog li ntawd mas Vam yuav tsum paub xwb. Thaum lawv paub tseeb li no ces lawv nplawg hlua khi nkaus Vam coj mus rau pem tswv zos tsev na. Mus txog pem ces lawv mus sib tham. Mus sib tham ces hais li cas los Vam hais tias Vam tsis tau li, muaj ntuj nyob saud muaj av nyob hauv, Vam yog neeg ncaj neeg ncees. Hnub ntawd mas Vam nrog mus thiab tab sis mas Vam mus txog nrad ces cem cem Vam ces Vam los mus tsev lawm xwb, Vam tsis paub li. Tab sis mas lawv hais tias, koj hais tias koj tsis paub los peb tsis paub na qhov ko na. Tab sis mas hnub ntawd koj nrog peb tus ntxhais mus ces txawm tsis pom peb tus ntxhais lawm. Koj los tab sis mas peb tus ntxhais tsis los ces txhais tau tias koj yuav tsum paub lawm, rau qhov hnub ntawd koj hais tias koj los thaum tsis tau tav su, peb tus ntxhais los kuj ploj lub sij hawm ntawd thiab. Rau qhov hais tias cov mov ntawd twb tsis tau noj ces txhais tau tias peb tus ntxhais ploj thaum tsis tau tav su ntawd lawm na. Hais li ntawd rau Vam os. Tab sis mas Vam tsis lees li ntag, Vam hais tias Vam tsis tau, Vam yog neeg ncaj neeg ncees, Vam nyob Vam tsis paub dab tsi, lawv cia li khi Vam li no xwb mas Vam tsis txaus siab rau lawv thiab, Vam yuav nrhiav ib txoj cai rau lawv. Hais li no tuaj thiab os. Ces tus tswv zos thiaj li hais rau Vam hais tias, Vam na, qhov no mas peb nug koj tiag tiag. Hnub ntawd koj nrog lawv tus ntxhais mus, koj los lawv tus ntxhais tsis los lawm, es yog li ntawd koj puas tau ua li cas rau lawv tus ntxhais? Yog hais tias koj tau ua lawm no ces lees zoo zoo rau saum rooj no, peb mam li txiav txim kom ncaj nruab nrab rau nej ob tog. Tab sis mas Vam tias Vam tsis tau li. Hnub ntawd ces Vam nrog mus tab sis mas cem cem Vam ces Vam los lawm xwb, Vam tsis paub, Vam hais Vam cov lus qub xwb os. Hais mus hais los ces thaum no Vam tsis kam lees li lauj. Thaum Vam tsis kam lees li no ces ntxheb niam ntxheb txiv thiab cov kwv tij sawv daws thiaj li hais rau tus tswv zos hais tias, ua li no na, hais tsam no los Vam tsis kam lees li ces cia peb los mus ua dej dab haus. Ua dej dab haus yog tias leej twg ncaj ncees ces kom nyob kaj nyob huv, tab sis yog tias leej twg lub siab phem siab tsis zoo lam tau lam ua xwb ces kom ploj kom tuag. Ces thaum lawv hais li ntawd ces tus tswv zos kuj hais tias, yog tias nej pom zoo los ua li ko los tau kawg. Thaum tus tswv zos tso cai li ntawd ces Vam niam Vam txiv thiaj li hais kiag rau Vam na, rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas Vam niam Vam txiv los yeej mus thiab. Vam niam Vam txiv thiaj li hais kiag rau Vam hais tias, Vam na, tej no tsis zoo ua dog dig os. Yog hais tias koj txhaum lawm ces koj haus ces kawg tuag xwb na, yeej tsis dim li na. Yog hais tias koj tau ua lawm ces koj qhia los, qhia los es wb ua koj niam koj txiv wb mam li thov lawv. Thaum Vam niam thiab Vam txiv hais li ntawd rau Vam ces Vam xav hais tias Vam qhia, tab sis mas qhia tag ces ntshe Vam yuav raug txim thiab. Xav hais tias tsis qhia, tab sis mas yog hais tias lawv ua dej dab los haus, haus dej dab tag ces ntshe yuav tuag tiag thiab, rau qhov hais tias yus tau tua lawm. Vam xav mus xav los ces Vam ntshai lauj. Vam thiaj li txho caug thov kiag Vam niam Vam txiv hais tias, Niam thiab txiv lauj, thov neb pab kuv, lawv tus ntxhais ntawd ces yog kuv muab tua kawg. Thaum hais kiag li ntawd xwb ces Ntxheb niam Ntxheb txiv thiaj li hais kiag rau Vam hais tias yog vim li cas Vam thiaj ua li ntawd. Ces Vam mam li qhia tag nrho ib puas tsav yam li kuv muab piav dhau los ntawd rau lawv mloog os. Thaum Vam qhia tag nrho xwb ces lawv hais tias kom Vam kav tsij coj lawv mus saib Ntxheb lub cev tuag. Ces Vam mam li coj lawv mus rau puag nram kwj ha nrad, mus txog nrad ces muaj ib pawg pob zeb ntau tsawv thiab na. Vam hais rau lawv hais tias, Kuv muab faus rau hauv cov qab pob zeb hauv lawm. Lawv thiaj li sib pab tshem tag cov pob zeb ces lawv yuam Vam khawb os. Vam khawb khawb nyuag pliag zoj ces txawm khawb pom Ntxheb lub cev. Lub sij hawm ntawd mas Ntxheb lub cev tsis tau lwj na, tau plaub hnub lawm thiab tab sis mas tsis tau lwj, rau qhov hais tias muab faus rau hauv kwj ha hauv ces cov av noo noo txias txias ces tsis tau lwj os. Thaum lawv khawb tau kiag Ntxheb lub cev xwb ces Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv nkawd mas quaj heev li na. Ntxheb txiv ces chim heev na, thau kiag riam los tuav ntawm tes hais tias yuav muab Vam tua lawv qab thiab xwb, tab sis mas lawv cheem cheem tias kom txhob li ntawd, muaj nom muaj tswv mam li coj los rau nom rau tswv hais. Yog hais tias Ntxheb txiv ua li ntawd ces ib pliag Ntxheb txiv yuav raug txim thiab. Ces thaum no Ntxheb txiv thiaj li tsum lawm os. Lawv mam li muab Ntxheb lub cev nog rau uas Vam ev los rau puag pem zos no. Ev los txog pem zos no ces lawv tsis kam muab ua dab ua qhua li os. Lawv hais rau Vam hais tias, Vam ntshaw lawv tus ntxhais npaum ntawd ces muab txhoov rau Vam noj xwb. Muab txhoov rau Vam noj tag ces plaub ntug tsis hais dab tsi li ntag, nyiaj txiag tsis yuav li. Tab sis Vam niam Vam txiv thiab Vam cov kwv tij sawv daws hais rau lawv hais tias kom txhob li ntawd, tuag tsis tuag los twb tuag lawm ces muab ua dab ua qhua kom tag tso, muaj dab tsi mam li tham. Ces Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv nrog rau cov kwv tij sawv daws thiaj li muab Ntxheb lub cev coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag ib nyuag hmo xwb ces muab pov tseg lawm thiab os. Tom qab lawv muab Ntxheb coj mus faus tag ces lawv los mus hais cov plaub ntug no. Los hais cov plaub ntug no ces lawv muab Vam nplua ntau kawg nkaus los mus kho Ntxheb niam Ntxheb txiv na. Kho tag los twb tsis dim thiab os, rau qhov hais tias Vam lub txim yog txim tua neeg lawm ces lawv thiaj li muab rau nom rau tswv coj mus kaw lawm na. Tom qab Vam mus raug txim tau kiag li ntawm uas tsib rau lub xyoo ntawd xwb ces kuv niam kuv txiv lawv txawm coj peb khiav tawm hauv lub zos hauv los mus nyob rau lub zos tshiab lawm thiab. Ces tom qab no kuj tsis paub tias xyov Vam nws zoo nws li cas, nws tawm txim los xyov nws tuag tsis paub li, rau qhov hais tias tsis yog yus kwv yus tij thiab ces yeej tsis nug xov li ces tsis paub li na. Yog li ntawd nyob rau txoj no kuv tsuas muab tham los txog txij no lawm xwb. Es txawm hais tias kuv muab tham tau zoo li cas los thov nej txhob xav li cas rau kuv thiab, es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim, thov ua tsaug ntau.